O takhuk norok tini ko norokni bo party twi norok oro tini phaikha? TMP Tipra Motha. Tipra Motha party twi na. Hingke tini jidina twi norok bwswk jodi confident? 100% no jidi o. 100% no jidinai na? Karon tamna himba swkango 9000 ni sai kwbang tlang thango, hai phano tabuk to next generation ni vote kwtal kwtal kaui abtwi 4000 mothon wngo kakha. Hingkhai tamna himba next generation ni uansuk rimani hingkhe BJP rok je istihar o rimani, boni 14 number o je istihar rijakmani ADC swbai khibnai, mane territory council khai khinai borok. O TTADC no khe swbainai. Oboni bagwi chini borok rok teibo kha thongjak, kha bongni bagwi khe kha thwijak, chini bagwi khe mothani bagwi kha thongnai phaibaikha. Hingkhe oboni bagwi chini oro teibo ursingkhol borok phaimani chorya. Hingkhe taklai o 28 ta khe 28 ta se seat phainani 100% tongo. To hingkhe nwng o, nwng mo bo constitution kwlai? Chini 11 Maharanipur Telamura constituency. Do hingkhe norok bwswk margin bai rogo paina hwnwi asa khai norok? Margin to belai belai khe kwbang khe painai. Chini sir bo bol kwbang khe painai. Obo 100% guarantee tongo. Tai chini takhuk rok jotono utsaho rilaijak. Do.